Tahireuen teuh awak nyoe, tacarông bak senter Cut Bul. Peukara bahasa Jepang ngon Korea, biet-biet, karu, gabuek, ka lé Cut Bul. Nyan kan bahasa Jepang, Cut Bul, nyan bahasa Korea, Cut Bul, nyan bukan bahasa Jepang, bahasa, kuteupeue, na mantong salah, namanya juga manusia. Kalian pintar kali melihat kekurangan orang lain, ya. Nyang ka lagèe mata keu gob senter, lagèe senter biet awak ka. Keu roh hana deuh, ya, ka leupah senter gob. Jadi roh hana that deuh. Padok, karena hana deuh lé mata, mata gadoh senter, ya, nyan kekurangan Cut Bul, gadoh bak kekurangan Cut Bul. Galak that kekurangan gob, sinang nyoe hana paih, sinang jih gendut, sinang jih terlalu pijuet karena hana paih, hana seunang ngon bahagia ngon rumoh tangga. Sang-sang na cerita bak awak kah mengenai rumoh tangga gob, sinang jih pakon hana lamar-lamar, sebab jih terlalu mahai jeulamé, dara jih pakon hai meukawen, jih terlalu banyak memilih, sinang si agam nyan pakon hai meukawen, hana péng, hana ngon bloe jeulamé. Pokok jih dumpeue gob salah. Yeh, bak senter gob, nyang lagèe nyang mata-mata keudeh deuh, karab teusuet mata-mata bak senter gob. Hana lheueh droe keudroe, karena hana deuh lé. Nyang keu lagèe nyan awak leupah senter gob, meunoe uroe malam senter gob, teungeut-teungeut hana paih lé. Bèk gadoh senter gob. Singoh pot jantong, maté peugara senter-senter gob. Bak gadoh senter-senter gob, i gob bahagia aju, itanyoe gadoh senter-senter, ujong-ujong keumah bak leupah senter gob. Seb brat gabuk mengenai bahasa Cut Bul, bahasa Korea dong, bahasa Jepang dong. Ini kau dengar baik-baik ya, Cut Bul ngomong bahasa Jepang. Jangan kalian sepelekan perkara bahasa Korea, bahasa Jepang. Ribut aja mengenai bahasa. Kau dengar baik-baik, kau pasang telinga kalian ini. Hajimemashite. Watashi wa Keng desu. Putana no kamashita. Karosiku, nyoe saposu. Ya, ka eu bahasa Jepang, bèk ka pike hanjeuet. Nyan baru padum boh kata, nyan pasti awak ka cari googling. Peue arti keu Cut Bul, peue arti? Stop, udah cukup pembahasan mengenai bahasa, bahasa, bahasa awak kah. Meunyoe lagèe nyan bahasa Korea Cut Bul ataupun bahasa Jepang Cut Bul, maté nèk keu ka seutôt hana meurumpok bak Google. Jadi, bèk gadoh meurunoe bahasa gob, peupah bahasa droe mantong.